DXAS, your community radio. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha radyu sin kawman. In pagkasimaun, bang tapa awnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Landu' in susa ku dayang, sin in kita magbutas ra, daran ku na sadja pagpikilun. Sa' ku na sadja itangis in sakit ngananam, dum adlaw na sadja pagtumtumun. Dunguwa dayang in kalangan kaymu. Kiyasulat dayng ha lawm sin atay ku. Bang dumatung na in waktu, kita duwa magbutas na, sambil hawnu in tubtuban sin janji' ta. Bang in kita maglayu' na, daran mu sadja tumtuma, kasi-lasa ku di' da agun mapinda. Taas ku na muna tumaykud, lumayu' na dayng kaymu, bang in sakit di' na karuhulan. Sa' ku na sadja pasaran, piyag-agaran, butawanan, andu' tuwan landu' kiyasigpitan. Wayruun makasibu' sin liyabayan ta karuwa, iban na sin lasa ta pagkasi. Magsukul tuud inda' ku, aku ini mamaid na, ayaw mu man aku kalupahi. Tumtuma dayang in pagkasi-lasa. Tiyubtuban sin kita duwa, bang dumatung na in waktu, kita duwa magbutas na, sambil hawnu in tubtuban sin janji' ta. Bang in kita maglayu' na, daran mu sadja tumtuma, kasi-lasa ku di' da agun mapinda. Bang dumatung na in waktu, kita duwa magbutas na, sambil hawnu in tubtuban sin janji' ta. Bang in kita maglayu' na, daran mu sadja tumtuma, kasi-lasa ku di' da agun mapinda. Dunguwa dayang in kalangan kaymu. Kiyasulat dayng ha lawm sin atay ku. Bang dumatung na in waktu, kita duwa magbutas na, sambil hawnu in tubtuban sin janji' ta. Bang in kita maglayu' na, daran mu sadja tumtuma, kasi-lasa ku di' da agun mapinda. Bang dumatung na in waktu, kita duwa magbutas na, sambil hawnu in tubtuban sin janji' ta. Bang in kita maglayu' na, daran mu sadja tumtuma, kasi-lasa ku di' da agun mapinda. Kasi-lasa ku di' da agun mapinda. Buhuk mahaba', umanggil kaba'-kaba', maagla ha tapuan, skud in makakawa'. Bayhu' magsahaya, mahantap misara, bang umuyum, mamanis in mata. Kaibugan, sabab sin bingkat mu dayan. Hajat kaw sin katan, hipasampay maluman. Sin lingkat mu indah, atay ku miyaya. Namumugus sin kakanasutla. Ikaw bidadari ha jantung ku, sumahaya in dunya ku. Bang inda ka uyuman mu, minsan ikaw ha kalayuan, urulun ta kaw pagtuyuan. Bidadari ku ikaw dayan. Kasi-lasa ku, suchi inda mawn kaymu. Minsan dunya kiyamat, di' kita mabutas. Ikaw kalasahan, saksi' ta in bulan. Sampay matay, ikaw inda unungan. Ikaw bidadari ha jantung ku, sumahaya in dunya ku. Bang inda ka uyuman mu, minsan ikaw ha kalayuan, urulun ta kaw pagtuyuan. Bidadari ku ikaw dayan. Kalasahan. Kalasahan. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban kayman minit ha mayna' ini. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Buenos dias, Syudad Zamboanga, maayung buntag, marayaw, mahinaat adlaw, isab pa katantan binaybayan. Yari na isab in program ta Radyo sin Kawman. Aku hi Utu Mubin. Ahap subu, no? Pa katan isab ahap subu, makamemon yan. Magandang araw po sa inyong lahat. Kayo po'y nakikinig sa DXAS. Okay, manga tuwan, manga dayang, no, marayaw, malingkat adlaw, salam, kasi-lasa, iban uyum, katawa, isab ha kasannyangan, pakatan, no? Oo, utumubin, biyadiin ba kita ini, yan mu masannyang, sin sigi-sigi kita ini mamikilan. Okay, no? Oo, bunnal, bunnal yadtu isab ba. Pero kanta mu kabarangay, tuwan dayang, no? Ini pila adlaw, pila bulan, pila, ini no, pila waktu. Di ba? No? Ilang araw, ilang buwan na. Medyo relax yung ating isipan. Kasi, no, iban kita kusa ta pensa, no, wala man tayo masyadong iniisip, wala man tayo masyadong, kumbaga, tinututukan talaga. So, bihaun, yari na. No, yari na kita isab amun dihilan atawa kiyarihilan na isab waktu para usalun, para isab hinangun in function, no, sin pikilan ta. Oh, so, minsan laung niya, awn, masannyang pa rin in baran, iban sin pikilan. Kaya tamu mayta', yaun, bunnal makananam kita laul, pero unu tuud, di ba? Ano ba talaga yung function ng isip, di ba? Para mag-isip, no? Para maghanap ng paraan. Kasi didtu man magtagna', di' man niya magtagna', no? Sa kaya tamu kabarangay, alam mu, no, hambuuk tuud isab in biya' manga hangkan na. Bunnal tuud in bayta', no? Si Nabi Sulaiman, no? Si ni King Solomon. Di ba, na hambuuk ha manga malingkat tuud pangayuun ta. Ha adlaw pa adlaw, no? Amun pikilan malanu', pikilan masawa, no? Ladju pikilan, di ba, yung kaalaman, no? Yung wisdom. Kasi mayta' bang kita awn yadtu, laging may solusyon sa sitwasyon. Ha, daran kita awn solusyon, awn daran matali' ta, no? Amun laung niya common sense, atawa tiyan in manga estratehiya, no, pirmi. Por eso gani kabarangay, no, si Teresa kita. Bang kita amun laung niya manginduwaa, ini bukun wayruun, ayaw sadja isab in maksurun mu hikakangi' ha pagkahi mu. Alam mo, sa pagpe-pray, yung prayer lang na meron kang ninanais na mangyaring hindi maganda o malo, no, masama para sa iba, siguro amu lang yadtu in maiyan ku kaymu isab biya' invalid in prayer, no, biya' bukun isab siya, ha, ini mahunit, para kaku', biya' di' siya hinangun atawa sambagun in duwaa yadtu. Pero kaya bang in piyapangayu' ta isab, no, in pangayuun ta. Amun, unu isab in hikatabang, unu isab in hikagaan ha pagpanaw-panaw ta di ha babaw dunya, para kaku', no, mahunit isab in di' kita, di' hidihil katu', di' hipangdihin. Labi na in amun mangayu' kita. Amu, ingat kapandayan isab bang biyadiin. Oo, ha, amun unu in hinangun, atawa unu in biya' manga manjari usalun, ha, labi na ha piyapanawan ta biya' yaun isab ha waktu ini. Alright, so kahapun isab nga kabarangay, ha, yadtu kiyapag-meetingan ta, no, kiyapag-istoryahan ta isab in amun biya' manga emerhensya, no? Emergency. Oo, ha? Amun kasi nga diyungug natu', no? In kaya tamu ha katilingkal dunya, hambuuk ha manga amun nag-declare na sin amun awn emergency atawa magguna. Kumbaga, biya' sapantun ba imiiyan kita, no? In Philippines, magguna tabang. So, hambuuk kita isab ha manga hula', no, isa tayo sa mga bansa na nag-declare na. Oo, na amun awn manga kagunahan, no? Atawa magguna kita tabang. Ayan, so, bihaun, ini kahapun isab ba, yadtu nga in biya' manga kuwan ta, ha? Piyag-istoryahan ta, no? So, bihaun, kamusta isab ba? Maunu kamu kabarangay ha adlaw ini? Kamusta in biya' manga parasahan? Atawa kamusta kamu mismu? Ikaw, bihaun nagdurungug, no? Nakamonitor siguru isab nakapagkahawa pa? Awn pa isab ba ini makapagkahawa pa? Kamusta? Yan isab ha, ini hi-text mu ha cellphone number ta di ha station, ha program, no? Yan in number ta, 0916-296-6625. Okay, balikan ku ha, 0916-296-6625. Oo, hello isab, shout out di ha 98 barangays of Ciudad de Zamboanga, no? Ha 98. Ayan, no? ¿Qué tal ustedes? Ayan, duun siyempre isab labi-labi na ha Barangay Rio Hondo, no? Hello isab ha manga barangay officials taniyu duun. Duun isab ha Barangay Sinunok, Maasin, no? Ha Karagasan. Ayan, kamusta isab duun ha manga kabarangay ta ha Recodo, no? Ha Ayala, Barangay Kawit. ¿Qué tal, qué tal? Alright, siyempre manga tuwan, manga dayang isab ha. Oo, ini bang mu kakitaan. Laung ku nga, no, biya' mataud in manga nakaparada. No, manada mangkuan, no, manga nakapark, no, manga sasakatan, nakaparada. Ini siguru maray, ha? Oo, maray isab amu laung ta, way ra man ini amun laung ta tuud panaw, no? Wayruun da man sa biya' manga kagunahan pa amun subay pa mag-usal sasakatan. So, kita mu, no? Kakita mu isab ha, yaun, awn manga adlaw atawa awn manga waktu na ini manjari kita, di ba, no? Amun umusal atawa pwede kang gumamit, no? Or gamitin yung isang kagamitan ng hindi lang basta-basta. Yung bang talagang pinag-iisipan, no? Talagang pinaghahandaan. Akel ba ta prepara agad kita, no? Hindi lang basta yung bang gamit lang ng gamit, no, nang hindi iniisip. So, awn manga time, awn manga waktu, ini hikuan kita, hipananam atawa hipakinam katu' in manga bihadtu situation. Alright, so yadtu nga, kabarangay, laung pa di iya, laung niya, maluhay, di ba? Maluhay atawa okay, laung niya, in parasahan bang wayruun ini biya' manga situation atawa sitwasyon na, di ba, pagsulay. Oo, maluhay laung niya bang way pagsulay. Pero bang awn na, di ba, kung sitya in manga ansina, no, sitwasyon, duun, di ba, duun gumuwa', duun kakitaan in amun hisiyu kita, no? Unu isab in pangahagad ta, atawa unu kita klase tau. Oo, ikaw ba in tau amun laung niya nagtatali? Oo, nagtatali at hati niya tiyatali mu ba in manga hihinang mu, oo, ini in manga paggastu, biyadiin, laung ku nga yadtu, di ba? Bunnal, bukun man sibu'-sibu' in ingkuntrada atawa in usaha sin hambuuk pa hambuuk, papakanya-pakanya katu'. Sa' laung niya, ini hibutang ta, oo, short, kulang. Atawa ini di' laung niya makainihan. Okay, hibutang ta na biyadtu, no? In pangasubu lang, pila bulan atawa pila tahun na in amun laung ta daran-daran short, daran-daran amun laung na di' makainihan. ¿Cuánto año ya este? No? ¿Cuánto año ya este? Pila bulan na yan in biya' na sadja in parasahan atawa in situation. Manga simple, pangasubu lang. Oo, bang mu kaansiran, okay. Bang di' mu isab kaansiran, okay ra isab. Pero amu in pangasubu. Di ba? So, bang mas malugay na, amun in next pangasubu katu', di ba? Mayta' sampay pa bihaun, masi-masi yari pa rin kita. Kasi nga, ini awn, di ba? Awn loan, atawa awn, di ba? Awn da isab manga pagkagastuhan, amu sadja in pangasubu, hawnu-hawnu. Di ba? Anu-anu yung pinagkakagastuhan natu'. Di ba? Hawnu ta biyubutang atawa biya' diin in paggastu ta. O, biya' diin in pagbahagi'-bahagi' sin amun gagastuhun. Tahun in limabay, adlaw in itungun, biya' yari na isab kita. Ha? Awn na isab amun laung niya situation. Yari na isab kita nagbalik ha sitwasyon amun laung niya biya' manga sambat pa, no? Awn emerhensya. No? Yari na isab kita kabarangay. Ha? Biya' unu isab, biya' ubus na kita ha manga bakas yadtu, manga alcohol, no, manga face mask. Bihaun, biya' yari kita isab ha manga, oo, gasolinahan. So, unu ba? Unu na isab in amun manga kuwan ta, no? Kusa ba el manga lesson. No? Unu in biya' manga nakawa' ta isab pamintangan ha manga bakas piyagkalabayan. Di' ta na, no? Di' ta kontrolado, di' ta kapagbayaan. Yadtu nga sambat nga, no, in amun pagtawag nila emergency ini, na di' kita mabaya' sa' subay ta siya harapun. Oo, no? Amun biya' ba sin laung ta, awn problema, awn situation. Di' ta man siya kabayaan, no? Di' ta kabayaan in amun sitwasyon, pero subay ta tuud siya harapun, subay ta tuud siya hi-solve, solvun. Emergency, ha? Biya' ba sin, yadtu nga, unu-unu ba in manga kiyalabayan mu emergency? Oo, simple pangasubu, unu-unu ba in manga emergency kiyalabayan mu atawa kiyalabayan ta? The same, biya' yadtu na isab. Ha, in unu awn kita biyayaun. No, amun ha manga emergency yadtu. Alright, no? So, siyempre, ini, duun na unu klase kita tau. Di ba? Duun na isab in amun laung niya, in tau amun di' mabaya'. Kaubusan na sila yan in manga, di ba, di' magpangapin. Ha? Amun laung niya mag-hoarding. No? Hitapuk, hitaw. Oo, pero kaingatan mu in amun laung niya mas mataud, mas marayaw bang awn, ha, laung niya amu pagtabang-tiyabangi. Ha, so, bukun lang isab, kaingatan mu, duun gumuwa' atawa duun ta kakitaan bang unu in pangaddatan, unu tuud in addat sin hambuuk tau. Ha, ha waktu ini laung ta, biya' ini, no? Awn laung niya, awn emergency. Ha, awn emergency. Alright? So, ini, ikaw duun kabarangay, ha, bang isab awn biya' manga strategy atawa unu isab in biya' manga kuwan niyu bihaun, no? Unu isab in biya' manga hihinang niyu atawa unu isab in biya' manga diskarte. Awn kamu, ha, yaun ha adlaw ini. Yan, bang niyu kabayaan atawa bang kamu isab mabaya', no, magpara sin manga comment atawa mabaya' kamu isab magdihil sin manga yaun feedback. Oo. Hi-text niyu sadja atawa duun ha Facebook account natu' taniyu isab, no, ha 1116 DXAS, your community Radio. Lisag 11 na iban 6 minit ha maynaat ini isab, manga tuwan, manga dayang. Shout out, good morning, no, ha Kapuwersa. Ayan, no, kay Sir Edmond. Oo, no, birthday niya bihaun isab, ha. Makug adlaw pa kanan kaymu, sir. Yan, hambuuk ha manga kapuwersa ta isab duun ha Fuerza Naval. Lisag 11 na iban 6 minit ha maynaat ini. Siyulat ku in ngan mu ha labayan, lampa mu indah pagkakitaan. Siyulat ku in ngan mu ha tandawan, ampa ta kaw indah di' pagkalupahan. Minsan kaw indah ha kalayuan, di' kaw indah mig ha pangatayan. In pagtabu ku dungdungan sampay na pagkaadlawan, dayang, ikaw in masuratan. Tuhan na sadja in makaingat in sakit sin pangatayan. Pangayuun ku na sadja, O dayang pa Tuhan, kalu ra isab ikaw in masuratan. Bang ikaw inda in masuratan, janji' ku kaymu di' ta kaw pasaran. Bang magtuhul in Tuhan sampay na pagkinapusan, dayang, ikaw in masuratan. Tuhan na sadja in makaingat in sakit sin pangatayan. Pangayuun ku na sadja, O dayang pa Tuhan, kalu ra isab ikaw in masuratan. Tuhan na sadja in makaingat Paginhawa mu, di pa maabut in pangungula. Bukun ini dayang sukna pa kamu, sin ginhawa ini tanda' sadja sin pagkasi-lasa. Kaymu asal di' maap in baran ku, ha manga nakahinang pardusahan, labi na ba nakapatuku sin luha mu. Dayang ku, pagmalingaan mayan, bang maabut in paggantaan, kaluramayan, mahinang ku ilaw, apa ku ulan, in pangampun. Lisag 12 na iban 45 minit, hamay natu' ini manga tuwan, manga dayang, yari ta balik ha program ta Radyo Sin Kawman, no? Oo, hangkan na nga, ini mataud. Oo, subay ta, siyempre, no, subay ta tuud taliun, no, subay ta isab amun analyze-un. Oo, no, marayaw, labi na in manga kuwan ta, no, in manga panaw, no, atawa in manga transaction, no, atawa bang kita manga pakain ha adlaw pa adlaw, no, ha manga pila adlaw isab yan. Subay ta tuud amu taliun, di ba? Unu in manga subay ta hinangun. Alright. So, bang awn laung niya, no? Kaya tamu, ini, biya' sin amun kuwan ta kahapun isab, no? Sa manga panahun atawa manga time biya' ini laung niya, awn manga emergency. Oo. Siyempre, yaun, bukun katan mabaya' sin amun awn laung ta biya' ini situation. Siyempre, wayruun sab sa yan mabaya'. Oo, sa' ini di' ta tuud kapagbayaan, oo, bang unu in manjari dumatung, ha, pa ini siyempre pa baran ta atawa pa kabuhi' ta. Biya' ba yan sin di' kita mabaya' magbuhat mabug-at. Oo. Di' kita mabaya' kabug-atan. Di ba? Ayaw nating nabibigatan tayo. Oo. Pero bang isab dumatung in waktu na awn kagunahan buhatun. Oo, biya' sawpama lang, di' kita mabaya' magbuhat mabug-at. Ini, awn aku anakun, ini, bang ku siya pagbuhatun, kananaman ku tuud, bang malugay mu na siya biyubuhat, mabug-at, di ba? Mabigat, no? Pero pasal sin amun ini, yadtu in lasa, oo, atawa yadtu isab in baya' mu na marihil mu isab kaniya, mapananam mu kaniya sin, di ba, mabaya' siya manaw-manaw, no, mabaya' siya gumuwa', sa' di' siya manjari papanawun, subay mu siya buhatun. So, marihil mu kaniya. Sa' bang tuud-tuurun, bang kaw papiun, di' kaw mabaya' magbuhat. Di ba, may mga ganong sitwasyon tayo na kung papipiliin ka, siyempre, mas pipiliin mo yung magaan. Mas pipiliin mo yung ayaw mong, medyo ayaw mong nahihirapan, no? Di' kaw mabaya' sin kahunitan, kasigpitan. Sa' bang isab dumatung in waktu, amu laung ta way, di' kaw manjari mami'. Kung darating yung time na hindi ka pwedeng mamili, no? Di' mu manjari piun. Eh, hinangun mu ra unu in amu na dapat na gawin, no? Agarun atawa hinangun in mapatut. So, ini the same din sa yadtu kabarangay, ha? Hangkan na nga, yaun laung nila, bukun awn kaibanan, atawa malingkat laung na hinangun, ini bukun hati niya, bang awn manga biya' ini situation, way laung niya inu-inu, atawa way reaction mu. Oo, ha? Atawa way laung niya pakialam, bat sab laung niya iyanun. Ha? Ini bukun. Kaya tamu kabarangay, di' kita makadesisyon marayaw bang mataud in tiyatali. Oo, di ba? Di' kita makapikil. Ha? Di' kita makalawag ini marayaw solusyon bang kita, sawpama, ha? Ini nagpapanik. Oo, arakala' ini iyubus ta na, giyastu ta katan, bini ta na katan, ubus, bukun tuud yadtu in kagunahan. Oo, kaya tamu in tau laung niya amun masabar, no? In tau amun maingat laung ta ini magtagad, magtali, tagapanghati. Pasal mayta' in unu-unu katan, labi na bang kaw laung ta nagdedesisyon amun hindi ka nagmamadali. Malingkat ba in kuwan, no? Malingkat in amun manga magkapi' ta desisyon. Oo, bukun siya ini, bukun siya us-us. Di ba? Oo, bukun siya us-us. Iban bukun, ha? Ini ikaruwa, kaya tamu, yadtu nga in bayta' ta. Ha time manga biya' ini, emergency, atawa awn laung niya manga crisis pagtawagun nila. Amu ini in magdā katu', atawa amu ini in magpatumtum katu', laung niya amun pagtawagun nila, simplicity. Simple. No, simple sadja. Hati niya, bukun tuud katan kagunahan. Bukun tuud katan ini subay awn kita. Ha, bukun laung niya katan. Oo, kaya tamu bang awn time, bang awn emergency. Di ba? Yadtu nga, no, bukun man isab awam katan. Oo, hindi naman bago sa atin, di ba, no? Bawat isa ay dumaan at naka-experience, no, nakaranas naman din ng emergency. Oo, bang awn man isab katu'taniyu nagdurungug biya' yaun, way pa nakalabay, way pa nakasulay na marayaw, no? Sobra, labi marayaw. In bang kaw way pa nakananam, atawa way pa nakalabay, way pa nakasulay, mas maganda, no, mas mabuti. Pero sa isab laung ta didtu ha manga yaun katu', no, kita isab na naka-experience, nakalabay, nakasulay tuud sin amun laung ta emergency, kita' ta, kaingatan ta bang unu-unu naman in manga kagunahan, ano lang ba yung mga kailangan sa time ng emerhensya. Oo, no, simple ra. Simple lang. Ha, hindi lahat kailangan, no? Ini, di ba? Bihaun nga, nagtatali na kita. Bukun, di ba? Bukun na in kabayaan. Oo, ha? Bukun na malaggu', unu ba, malaggu' laung ta appliances, bukun, no? Mas piun na nila, mas mataud bihaun, no? Nagtatali, dara aku nag-story, no? In mas manga kabayaan nila, solar panel, ini kupung, oo, ano yan, deep well, di ba, tubig, oo, manga simple kuwan na dyan, no? Mag-ipat laung niya manuk, magtanum, di ba, manga simple ba? Amun bukun adlaw-adlaw magkatali ta. Oo. Matali ta sadja siya atawa katumtuman ta lang in manga biyaan bang biya' ini, no? Awn kuwan, awn biya' manga situation atawa awn laung niya crisis. Kaya tamu kabarangay, awn da isab time in manga waktu biya' ini, ha? Awn hiparatung atawa awn piyapatumtum katu'. Na, ha, unu in manga importante, unu in manga dapat, di ba? Ano yung mga kailangan, ano yung mga dapat? Oo, yan na, no? Siyempre, in mas maningkat laung niya bang awn manga pagkaun, no? Awn manga ubat, oo, okay in pamilya, iban siyempre, no? Yadtu in ha biya' ini situation, bukun ta na kontrolado, di ta na kaagpangan, di ta kahawiran, di ta kapagbayaan. Kaya tamu, amu laung niya hipagmatuhan. Oo. Masannyang in pangatayan, in pikilan ta. Na, no, amun, yadtu ha pangatayan ta, yadtu ha angan-angan ta, di' kita pasaran sin Tuhan. Di ba? Hindi tayo pababayaan, no? Kasi, yaun, di' ta na, di' ta siya, di' ta kapagbayaan, no? Oo. Di' ta kapagbayaan. Oo, siyempre, no? Ha time manga emergency, yari in kuwan, amu laung niya, bukun ini contest. Di ba? Oo, bukun ini contest, bukun ini pagtaas, bukun ini waktu in amu laung niya magtaas-tiyaasi. Kaya tamu kabarangay, no? May story ku lang isab kaniyu, amun bakas manga limabay-labay, 5 tahun, ha, limabay yaun. Kaya tamu, mataud aku kakilahan, manga nagingi atay, di' mag-asip, sin time yadtu, nasulut, no? Nakapagsulut sila, no? Maraming mga 5 years ago, no? Yung na-experience din natin, yung pandemic, di ba? O, mataud aku kakilahan atawa kaingatan na nagkaroon ng settlement. No? Naging maayos ang relationship. Kasi mayta', didtu nila natali na bukun ini in waktu para magkanya-kanya kita. Oo. Ha, siguru bukun ini in waktu amun laung niya magkanya-kanya kita ha pamilya, ha? Minsan ha parinta. Di ba? Minsan nga in panawag-tawag nga sin mataud katu'taniyu, no, ha manga kikita' ku ha manga post sa manga social media. Di ba? Awn manga nagpamayta'. Oo, atawa nagparasulat pa President, no? Kay President Ferdinand Marcos, no, Junior, ini amun Bang laung niya manjari, laung niya, Mister President, amun ayaw na kita laung niya magkanya-kanya. Di ba? Wag muna magkanya-kanya, no? Amu ini in time atawa in waktu subay magtulungan, no? Magtabang-tabangi muna kasi di' manjari. Oo, mas makusug, mas mataud in mahinang, mas makusug bang naghahambuuk. Kasi bang magkanya-kanya, ini, di ba, medyo makuan. Ha? Ini awn kulang ba? Awn kulang. No? Ini awn imuutung pababa' instead na pataas katan. Di ba? Amu, oo, amu bukun ini in time pagkanya-kanya, no? Amun ini, kaingatan mu, hambuuk isab ha manga di' ku kalupahan. Ini, magsukul isab, no, siguru kanila amun manga awn extra manga tubig, awn extra manga bugas. O, di' ku kalupahan na, ini aku nakasulay, awn doktor bakas daig bay namu'. Ini, way ku tuud siya kaingatan na doktor siya. Ubus, ini mag-asip da isab, sa' bukun amun adlaw-adlaw, daran-daran nag-aasip yaun. Pero, ha time sin amun nag-pandemic bakas yadtu, pila tahun na limabay, no? 5 tahun, 6 tahun limabay. Ini pasal sin sambat pa niya, ha waktu ini, wayruun dugaing magtabang-tabangi, bang bukun amun kitaniyu nagdaraig bay. Oo, kaingatan mu unu in hinang niya kabarangay, no? Ini dihilan niya kami ubat, dihilan niya kami manga, kasi doktor nga siya, ubus, awn biya' manga supply, no? Awn time manga bugas, no? Manga lamay, magpangdihil siya. Kasi nga, sambat pa laung pa niya, di' naman aku isab makaguwa'. Oo, ubus ini mataud pa man isab laung ta supply, di ba? Sana all. So, laung niya mas malingkat pa in hipanabang ku isab ha kaibanan, no? So, bukun ini in waktu para magkanya-kanya kita. Siguru bang awn time, bang awn waktu, ini, pa manga nagdurungug isa katu'taniyu, yan, di ba? Bang awn mari waktu, ini, dihilan ta time isab in amun makapagsulut-suluti, di ba? Makapagtabang-tabangi. Kasi mayta', bukun ini in time para magtaas-taasi. Amu ini in waktu isab para magtabang-tabangi. Alright, siyempre, manga kabarangay, ha? Oo, yadtu isab ha manga, di ba, bang wayruun na laung niya mahinang ta. Oo, mangin duwaa. Di ba? Kapag wala na tayong kayang, I mean, wala na tayong maisip na paraan o ano, kung ano pa man, no, di ba? Way na kita dugaing matali, no, unu in hinangun, atawa way na mahinang ta, ini, tumtumun ta. Manjari pa mangin duwaa. Oo, kasi mayta' mas makusug yadtu. Dapat nga amu yadtu in muna-muna. Oo, dapat yun yung unang-una. Hindi yun yung last option ta. Amu yadtu subay in muna. Muna-muna niya. Dapat tuud yan. Alright, siyempre, no, lisakan mu tag-isa na, iban tunga', manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay. Oo, ini masi-masi pa ba kamu yan duun, ini maabay. Sige, yari laung ta in manga pila ka langan, ha. Sa'bu kamu sa manga laung ta siguru. Yan, mari laung ta manga nag-aadjal atawa naghimahali. Yari laung ta in manga pila ka langan muna. Hipasampay ku pa katan isab. Magbalik pa in program ta Radyo sin Kawman, pag'ubus sin pila ka langan. Standby. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Kasi-lasa ku, tuput mawn kaymu. Kasi-lasa way nasibuan pa baran mu. In baya' ku wayruun makaliyu. Sapantun kaw kumalati mu ha atay ku. Misan masakit pa baran wayruun makunun. Taymaun in masakit, sakit tangisan ku. Taymaun ku na, misan kaw malayu' na. Taymaun ku na, misan kaw dayang ku wayruun na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga Limbang na. Sa' taymaun ku na dayang, taymaun ku na, taymaun ku na, misan kaw taga Limbang na. Sa' taymaun ku na dayang. Way na susunat sin takas liyabayan. Mahinang palit tukin iyukil ha pangatayan. Taymaun in masakit, di' na kaw kapindahan. Sampay kunu' pa waktu sandalan pagtangisan. Taymaun ku na, misan kaw taga Limbang na. Taymaun ku na, misan kaw dayang ku wayruun na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga Limbang na. Sa' taymaun ku na dayang, taymaun ku na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga Limbang na. Sa' taymaun ku na dayang, taymaun na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga Limbang na. Sa' taymaun ku na dayang, taymaun ku na. Sa' taymaun ku na, misan kaw taga Limbang na. Sa' taymaun ku na dayang, taymaun ku na. Masi ku pagkatumtuma sin waktu ta duha yan. Ikaw na in di' tungud sin kita karuwa. Kalasahi tuud in kasi-lasa ku. Tudju matud kaymu. Ayaw mu na aku dayang ku pitnahi. In kasi-lasa ku kaymu ra masi. Bakas sadja katalusan, way ku na hinang di' mu kabayaan. Aku kaymu malasa. Tuhan in saksi' sin kita karuwa. Mahunit na kaw sa aku pinda. Yari ra kaw ha pangatayan. Kalasahi tuud in kasi-lasa ku. Tudju matud kaymu. Ayaw mu na aku dayang ku pitnahi. In kasi-lasa ku kaymu ra masi. Bang ku sadja kiyatalusan, way ku na hinang di' mu kabayaan. Ayaw mu na aku dayang ku pitnahi. In kasi-lasa ku kaymu ra masi. Bang ku sadja kiyatalusan, way ku na hinang di' mu kabayaan. Way ku na hinang di' mu kabayaan. Way. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes, Radyo Komunidad. Siyulan ku in ngan mu ha labayan. Ampa mu indah pagkakitaan. Siyulan ku in ngan mu Waktu ta, time check, manga tuwan, manga dayang, no? Di sa kung tag-isa na, iban kapatan tag-isa minit ha maynaat ini. Masi-masi ra kamu isab nagdurungug di ha 1116 DXAS, your community radio. Yan in program ta Radyo Sin Kawman. Aku ra isab, masi in iban, no? Iban amun kabarangay niyu isab, ha? Iyutu mu bin in amun laung ta imiiban, no? Oo, yari isab nakatambay ha program ta. Alright, siyempre, manga tuwan, manga dayang, masi-masi kita isab didtu ha amun, unu ini, ha topic ta, no? Amun kahapun, iban bihaun na unu in biya' manga reaction ta. Oo, biya' yari na isab, awn na isab biya' manga laung ta emergency. Kaya tamu, kaina limabay aku, ha, mataud na, mataud naka-park, no, manga sasakatan. Oo, ini way kaibanan isab, way biyahe. Oo, inday ku, way biyahe atawa way na nakabiyahe. No, way nakabiyahe kasi mayta', di ba, in taas sin manga gasolina. No. Pero minsan maytu' kabarangay, yadtu nga kabalikan ta in amun unu in manga subay, unu in biya' manga addat, oo, atawa unu in reaction ta. Biya' yaun, no? Labi nga yadtu number one na, laung pa nga di, yaun, ayaw kita mag-us-us. Oo, ini, iban ayaw ta isab kalupahan, awn kita, no? Ha manga bakas kiyalabayan ta. Ini, awn kita manga nakawa' isab didtu, amun laung na sambat pa, strategy. Atawa, awn kita ini manga nakawa' didtu na idea na manjari ta usalun ha bihaun. Oo, unu in biya' manga hinang ta isab ha manga bakas limabay yadtu. Ha, hikaruwa laung niya di amun simplicity. Oo, unu in biya' manga bakas ini inig natu'. Oo, unu in biya' manga bakas piyasimple ta. Pinasimple na hinang ta sin bakas manga limabay-labay yadtu. Ini hikatu isab kabarangay laung pa nga di, amu ini in waktu, bukun kita subay butas-butas, bukun kita kanya-kanya. Dapat laung niya, no, amun nagkakaisa, no, dapat sama-sama. So, unu in saba, unu in manga manjari ta hinangun, no, para isab amun maawn in paghambuuk. O, siyempre, ini kaupat isab kabarangay laung pa nga di, amu bang di' ta na kaingatan. O, atawa bang way na kita mahinang. Way na mahinang ta. Ayaw ta kalupahan. Awn pa hambuuk isab na pwedeng-pwede pa. Unu yadtu, amu in laung niya manginduwaa. Ha, manginduwaa. Kasi mayta', amu yan in pinaka hambuuk ha manga laung niya pinaka-effective na subay ta tuud usalun atawa hinangun. Alright, so siyempre, manga kabarangay, ha, amu laung ta ini, ayaw kita, no? Ayaw kita isab mag-us-us magtuy, no? Ayaw na kita isab mag-panic. Oo. Ini, kaya ta mu, wayruun marihil katu'. Di ba? Way matabang katu'. Normal in mag-react kita. Normal in awn reaction. Amu sadja isab laung ta, ayaw kita didtu ha mag-panic. Oo, didtu kita ha manga unu in manjari ta hinangun. Di ba? Ha manga biya' ini situation. Oo. Ini bang di' ta kaingatan, bang di' mu kaingatan, bang di' aku, bitaw na isab kabarangay, no, bang ta tagnaan, siyempre, di' ta tuud kaingatan. Sa' amun adlaw-adlaw, ha, ini lawagun ta, unu ba tuud in manga subay, yung mga dapat lang at yung mga huwag muna. Oo, di ba? Unu in manga ini adlaw-adlaw. Kaya ta mu ha manga waktu biya' ini kabarangay, laung nila, ini bunnal sa katan kita magkahagad awn Tuhan. Sa' bukun ha katan waktu, daran kita amu na sambat pa bang biya' ha hospital yaun, kimukonsulta kaniya. Oo, sa' kaya ta mu ha manga waktu biya' ini, mas kagunahan ta siya. Di ba, no? Mas kagunahan ta siya. Mas amun kagunahan ta in amun tulung tabang niya. Bang biya' diin isab in amun pag-angan-angan sin pangatayan ta amun matabang kita. Oo, ini ha manga nagdurungug, yaun bukun katan, okay? Ini para kaku' sadja isab, ha, di ba? Ha pipikil ta biya' yaun, di ba? Yung iniisip natin ngayon, yung pag sinabi mong tulong sa atin, ha? Kasi kita ku minsan ha manga yaun social media, ha manga Facebook, ha? Awn pa kaibanan, imiiyan, laung pa nila na. Bang kamu bakas laung niya ini way laung niya di' man nagkalu ha China, atawa laung niya ha Russia. Ha? Biya' yaun, katabangan kita sin laung niya lana, atawa sin oil, sin gas, di ba? Oo, hangkan na nga, ha waktu biya' yaun kabarangay, di ba? Ini bang tatali-taliun, amun mabaya' sana kita, awn tumabang katu', labi na, ha? Yaun, ha hula' ta. No, ha Philippines, mabaya' kita sana sin awn makatabang katu'. Sa' kaya tamu kabarangay, ini awn makatabang, no? Awn makatabang, no? Siyempre, di' kita pasaran sin Tuhan. Amu sadja isab, subay kita maingat da isab, no? Ini kumunsulta, iban, ha? Sambat ku nga bang way na mahinang ta. Ayaw ta kalupahan, no? Awn pa. Amu in manginduwaa. Alright, so siyempre isab, yari laung niya, no? Amun manga maniyu-tiyu isab laung ta, ini sulayan, no? Siguru manga solusyun isab na manjari ta usalun atawa hinangun, no? Number one, laung pa nga dii na, oo. Para bukun madalas ha gas. Ayan, subay laung niya hinay-hinay. Hinay-hinay lang, no? Oo, hikaruwa isab, siguru, biya' laung ta mataud na in biya' manga kalilikapan, no? Marami na medyo siguro mga distraction, no? Nakalimutan ano ba yung mga priority. No? So, number one, laung nga dii, hinay-hinay, no? Hikaruwa, amu laung niya unu in priority, ha? Iban hikatu, siyempre, amu yadtu nga ini pagpatumtum katu' na bukun da tuud ha kusug iban kaya sin kita. Ha unu-unu awn kita biya' yaun. Di ba? Hangka sasaat da manjari. Ha, manjari siya malawa', manjari siya kawaun, hangkan na, no, ini balik kita isab kaniya. Iban, siyempre, ha, in hikalima isab kabarangay amun laung niya in unu-unu katan. Di ba? Way mahinang ta, no? Biya' sambat ku pa, no? Sambat ta pa isab, biya' bang manga emergency biya' ini, way mahinang ta. Ha? Di' ta kontrolado. Oo. Ampa yan, bukun, hindi kasi siya biglaan, di ba? Inut-inut yan. Inut-inut ta ka na naman. No, minsan in manga, kaingatan ta magtaas in manga presyo, no? In manga halga' sin manga bibihun, sin manga, ha, unu-unu yan duun gagastuhun ta. Pero, kaingatan ta. Sa' bang yan na siya, kublaan da isab kita. Di ba? Nagugulat pa rin tayo, no? So, magbalik kita kaniya, no? Ha unu-unu katan, lahat man ay nagbabago, kaya sa' kaingatan mu, hambuuk di' magkapinda. In amun ulung, iban lasa sin Tuhan, pahambuuk-pahambuuk, pakaniya-pakaniya. Alright, so manga kabarangay, ha, yadtu isab, no, kaingatan mu ini manjari kita, ha, awn isab mabichara ta, o, awn isab biya' manga maniyu-tiyu ma-complain natu' taniyu. Sa' kaingatan mu isab kabarangay, ha, yaun, padpad isab ubusun ta in waktu, in kusug ta, ha manga complain natu' taniyu yan, ini usalun ta in waktu, usalun ta in kusug natu' taniyu, ha, sigi-sigi kita mangayu'. Oo, amun pikilan, ingat, bang unu in amun manjari ta hinangun pa, ha, atawa bang biya' diinun ini, iban, siyempre, oo, amun mas pi'un ta pa rin isab in huminang marayaw, iban, ha, pahugutun, pakusugun in iman, pasal mayta' in unu-unu katan, bukun na ini ba'gu. Ha, sambat ku nga, mataud na kita emergency, manga piyagkalabayan, manga situation di' ta kabayaan, sa' Pagsarang-sukulan ta isab, nakauntas. Di ba? Nakayanan pa rin natin, no? Hangkan na nga, manga kabarangay, ini di' ta kapagbayaan, in unu-unu katan sa', siyempre, balik pa rin kita didtu ha basic, sambat nga, no? Ini maghina-hina, no? Hinay-hinay, iban, amu laung niya, balik kita. Didtu isab, bang hawnu na kita, unu na in addat ta. Oo, malay mu isab, mari hihinduan sadja kita, amu laung niya, siyempre, no? Balik, simple. Oo. Ha? Taliun ta magbalik unu in manga importante. Alright, siyempre, manga tuwan, manga dayang nga, yadtu isab, ini mura-murahan na, ini masi-masi kita. Amu na magsama-sama. Oo, continue kita isab ha manga waktu biya' ini. Amun makapag-imun-imun, makapagtipun-tipun isab. Oo, dii ha programa natu' taniyu isab, no? Kabarangay, in unu-unu katan asal dii ha dunya, wayruun amu laung niya pagtawagun nila steady atawa stable. In unu-unu katan asal laung ta manjari siya mag-trouble, rumble. Sa' kiyatabo in di' magkapinda, amu in ulung, lasa sin Tuhan, buhi'-buhian kita biya' yaun, mataud na problema in kiyalabayan ta. In ini, tantu, kalabayan ta da isab, atawa makaliyu, makauntas da isab kita. Pasal mayta', in ulung iban lasa sin Tuhan, di' mabutas. Lugay isab in iman ta, iban in pangandul ta, yaun kaniya. Bukun kansiyu-kansiyu. Ha? Bukun ha parinta, bukun ha unu hula', sa' tunggal ha Tuhan da. Manga tuwan, manga dayang, yadtu isab in maniyu-tiyu patumtum, aku mamaid na. Aku iyutumubin, aku in anak kataymanghuud pagtungud isab bagay kabarangay bang awn manga kabtangan isab laung ta biya' manga bukun realistic para kaymu, mangayu' isab maap. No, mangayu' kami maap, nagpatumtum sadja in anak taymanghud niyu. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', way sibi'-sibi', way isab manahut, maaslag, sibu'-sibu', ha mata sin Tuhan. Sibu' kitaniyu kiyaulungan niya katan. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran, mura-murahan isab magsama-sama kita magbalik. Kunsum, same time, same station, same program, Radyo sin Kawman dii ha, oo, magkayman tag 8 tahun na in 1116 DXAS, your community radio, ha tahun ini magsukul. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad, mahuli. Wassalam. Pito o whistle ka ba sa iyong emergency kit? Alam mo ba kung paano ito gamitin para makahingi ng tulong? Tandaan mo lang ang distress signal na ito para madali kang mahanap.